Bwrwi malainya ni Logi Rina thangtini khoroksa sikla chasolok thainya ni nangkha. Yes, norok kubunyo khana khana khoroksa sikla chasolok Bwrwi malainya ni Logi Rina thangtini nijini dolno bui bwtharjakha. Bahaike bwtharjakha dingke borok tinjon borok thango phiaba masa hingke dingke malai tongo tei mangni Logi Rina rok hingke bujakha. Mangni ni bising masa thike. Bahaike thike dingke Bwrwini mung hingke puja, kami hingke Thui raja kami borok thal amchani phiaba tinjon borok malainya thangka malainya thangtini asol malainya hingke Thaniel Debbarma Thaniel malai kha borokno kwthar bai Thaniel no o jaga klangi lama klang thangmani pore malai kha borok malaimani pore atkaisa borok rok phaiui Bwrwini bini yongchong borokno attack khaibaika kwthar bai Thaniel no asukkanyo bukha borokno ekdom sak khamya wngui thangka borok o jagani langui thangka o jagani bahaike kalaikha tamo saimalia borok phiaba ang o jaga kaisa koksana no muchungo malaini masi nugui tongkha dingke norok okra rok cherai rok no rom mano rom bui phungsa phungchu bui mano tei okra rok no nuhun salai mano bahaike asuk bukhna thina jati wngui thangka dingke onek no bukhna phiaba bwskango ang norok no tebo sano an pore borok o jagani phaika no nijini parani school mato borok phai bwthak tongka apru borok sonjoi no call khayarka sonjoi phaika himbui phaimani pore borok o jaga malaikha malai tei rok laikha phiaba sori ekdom bujakmani bagui hamianbo borok nogo thangragini bagui borok orono sonjoi ni nogono Thui thangnani saka phiaba sonjoi bo muthuka muthumani pore sonjoi ni buma buhasong sijayasini robot bagan telangi borok no muthuka bithi kisa misa pai charikha charman jagulo tebo sori bari ni bagi borok nogoma sakana saman pore hospital telangkha jibi telangmon pore langma jokha Thaniel Debbarma ni belai no serious ni bagi kathar Debbarma ni ke belai no sakhamya no haipano bo tabu kathang tong kathar Thaniel ke thikya phiaba oro wan sukjana kok bahaike asuk bukha basare rongno malai ma thingno manjakha Thui raja kami ni borok asukkanyo bukha Thaniel no bini langma soi thaka para bisi chalai borok te kaisa para hingke dingke robisu para abo bo borok thal amchani no bahaike asuk buima khana tabuk jeng nangu tamo Thaniel Debbarma ni bagi justice su norok joto lukurok Thaniel Debbarma bagi justice andi affair khanya nangnai bini tei murder case na nangnai tei Thaniel Debbarma pota Logi o tong aboni tei ba Bwrwini tei rok da abahai plan khayai abahai ke bwtharka abo bo nainani nang su hamai jutrono video share